Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, CNRT, festeja Natál hamutuk iha Sentru Konvensoens Munisípiu Baucau, sábadu fim de semana kotuk, ho tema Konsolidasaun Polítika hodi hametin unidade no reforsa mentalidade hodi prepara an atu serví povu no nasaun. Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, iha nia diskursu hatete, Partidu CNRT mosu la'ós atu hadau podér no buka atu manán osan, maibé CNRT mosu atu unidu hodi luta ba dezenvolvimentu nasaun nian. Atu konsolida ita-nia partidu ne'e tenke hametin unidade, unidade iha ne'e. Iha ne'e. Tanba ida-ne'e maka 2010, la'o liu, Timor tomak. Hodi buka koñese Timor nia potensiál iha saida, Timor nia frakeza iha saida. Buat ne'e hotu hodi hamosu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011 to'o 2030. Xanana afirma presiza tau hanoin hamutuk hodi tau importánsia ba área saúde no edukasaun, inklui infraestrutura báziku. Ne'ebé define infraestruturas básicas, estradas, pontes, eletrisidade, ne'ebé buat ne'ebé báziku, iha tiha para ita bele haree, halo fali saida, halo fali saida, halo fali saida. Ida-ne'e mak ita temi báziku. Ita bele haree. Estrada sira ne'ebé iha, eletrisidade, mas ne'e hotu serví buat sira ne'ebé ezije osan barak, maibé tenke ser di'ak para bele avansa tan ba oin. Iha fatin hanesan, koordenadór Partidu CNRT Baucau, Virgílio Pereira hatete, liuhusi serimónia Natál hamutuk ne'e atu konsolida malu nafatin, hodi kria nafatin amizade, pás no estabilidade iha munisípiu, hodi prepara an nafatin atu hasoru kualkér eleisoens sira tuirmai. Hanesan kuadrus partidu, oinsá bele konsolida malu nafatin, liuhusi Natál konjunta, ne'ebé tuir loloos ne'e iha fulan hira liubá halo ona, mas tanba haree ba maun boot nia tempu, la konsege iha, entaun ami buka meius oinsá para bele oportunidade iha maun boot nia tempu, ne'e mak ami konsege halo serimónia Natál hamutuk ida-ne'e. Ho hanoin ida katak Natál ne'e lori domin no pás, tanba ne'e domin no pás ema hotu bele iha, sá fulan de'it, sá loron de'it, sempre mosu domin no pás ne'e iha ema ida-idak nia fuan. Rekursus umanus em termos de munisipál, Partidu CNRT preparadu. Prepara i preparadu para depois bele tama ba eleisaun Kámara Munisípiu. Hola parte iha serimónia ne'e kompostu husi prezidente partidu ho nia vise-prezidente partidu, estrutura nasionál to'o suku ho postu administrativu, inklui koordenadór husi munisípiu sira, no mós dirijente partidu aliadu PD munisípiu Baucau.